Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йывӑр чирлисене Шупашкарти больницӑсене вертолетпа илсе килеҫҫӗ. Санавиацин вуннӑмӗш вӗҫевӗ пулчӗ паян. Ыттисем пекех вылясшӑн, куласшӑн, аталанасшӑн. Анчах Вика Максимовӑн сывлӑхӗ кирек хӑш самантра та хавшама пултарать. Ун ашшӗ-амӑшӗ операци валли укҫа пуҫтарать. Ҫӗрулми тухӑҫне чакаракан нематодӑна пӗр вӑхӑт республикӑри чылай районта тупнӑ пулнӑ. Куславкка, Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри тата Элӗк районӗсене ӑна пуҫӗпех пӗтерме май килнӗ. Чӑваш Енре ачаллӑ ҫемьесене тӗрлӗ майпа пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 46 енпе 15 миллиард тенкӗлӗх патшалӑх тӗревӗ панӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те ултӑ вуннӑмӗш хут ытларах. Пулӑшӑвӑн ҫурри Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви урлӑ пулса пырать. Ачаллӑ ҫемьесене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ вӑйланни куҫкӗрет. Ҫӗнӗ мелсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хушма укҫа виҫи те чылай ӳсрӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев виҫӗ е ытларах пепкеллӗ, сахал тупӑшлӑ ҫемьери шкулта вӗренекен кашни ачана 5000 тенкӗ памалли ҫинчен хушу кӑларнӑччӗ. Ывӑл-хӗр парта хушшине ларчӗ пулин те ку ӗҫ вӗҫленмен-ха. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗчченех ашшӗ-амӑшӗнчен заявлени йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе пурӗ 7338 заявлени килнӗ. Вӗсенчен 75 процентне социаллӑ портал урлӑ ҫырнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 14 000 ҫемье ҫак пулӑшупа усӑ курма пултарать. Виҫҫӗрен пуҫласа ҫичӗ ҫулти ачасене уйӑхсерен паракан укҫа илекенсем те йышлӑ. Ҫак пулӑшӑвӑн виҫи 4770 тенкӗ танлашать. Паянхи куна ҫемьесем 39 000 ачашӑн 1 миллиард ҫурӑ укҫапа тивӗҫтернӗ. Ҫак тӳлевпе малтанласа чӑрмавсем те пулнӑ иккен. Кирлӗ хутсем вӑхӑтлӑ, тӗрӗс ҫитменни ӗҫе йывӑрлатнӑ. Ку чӑрмава республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те хускатнӑччӗ. Алина Ноевна ҫак тӳлевпе ҫыхӑннӑ кӑткӑслӑх ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Хӑшӗ-пӗри ыйтӑва тулли ҫырман. Сӑмахран, ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлнине, алимент тӳленине палӑртман. Ҫак кӑтартусемсӗр, паллах, пӗтӗмӗшле тупӑша шутласа тупаймӑн. Паян тӳлев йӗркеллех пурнӑҫланать. Виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратакансене паракан укҫа виҫи те ӳсет. Ҫемьере кашни ҫын пуҫне вӑтам тупӑш чи пӗчӗк шалуран икӗ хут пысӑкрах пулмасан параҫҫӗ ӑна. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен унӑн калӑпӑшӗ 9851 тенкӗпе танлашать. Виҫҫӗмӗш ачашӑн паракан пособи пирки те палӑртса хӑварас килет. Тӳлев вӑхӑчӗ кашни уйӑхра 28-мӗшчен. Анчах та эпир ҫак тӳлеве чылай маларах тӳлетпӗр, вуннӑмӗш, вуниккӗмӗшчен. Авӑн уйӑхӗнче вара кӑштах каярах тӳлеве ҫитерӗпӗр, 26-мӗш, 28-мӗшсенче. Социаллӑ тӳлевсене халӑх патне ҫитерес йӗркене аса илтерни те вырӑнлӑ. Ӑна Мир карттӑна куҫарасси йӑлана кӗрсе пырать. Ҫакӑ укҫа патшалӑх хӳтлӗхӗнче пулнине ҫирӗплетет. Ҫапах пенси, шалу, стипенди илекенсен тата ытти тӳлеве тивӗҫнисен йышӗнче урӑх карттӑпа усӑ куракансем те пур. Вӗсен укҫине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен куҫарма чараҫҫӗ. Ҫав ҫынсен вунӑ ӗҫ кунӗнчен кая юлмасӑр банка пырса ҫак ыйтӑва татса памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Кун пек чухне кашни минут шутра. Республикӑри клиника сыватмӑшне ҫӗҫӗпе чиксе пӗтернӗ арҫынна ҫитерчӗҫ. Чӑваш Енре санитари авиацийӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа вуннӑмӗш вӗҫев пулчӗ ку. Йывӑр чирлисене е аманнисене халӗ машинӑпа ҫеҫ мар, вертолетпа та сыватмӑшсене ҫитерме май пур. 54 ҫулти арҫынна тӗп хулана Канашри сыватмӑшран илсе килнӗ. Халӗ унӑн пурнӑҫӗшӗн республикӑри клиника сыватмӑшӗн тухтӑрӗсем кӗрешӗҫ. Санитари авиацийӗ йывӑр аманнисене Шупашкарти больницӑсене вӑхӑтра илсе ҫитерме май парать. Салонта икӗ медицина ӗҫченӗ тата пациент валли вырӑн пур. Тухтӑрсем ятарласа Мускавра вӗреннӗ. Вертолет талӑкӗпех ӗҫлет. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх сывлӑша ҫулталӑк вӗҫӗччен вӑл 47 хут хӑпарӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал больницӑсен ҫывӑхӗнче 5 вертолет лапамӗ хатӗрлеме палӑртнӑ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхлӑ та усӑллӑ пулмалла. Предприяти хуҫалӑхсене, лавккасемпе пасарсене ҫитсе специалистсем юраман, сиенлӗ япаласем пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле эпир те Куславкка районӗнчи пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑха ҫитсе килтӗмӗр. Куславкка районӗнче пурӑнакан Олег Сергеев фермер вунпиллӗкмӗш ҫул пулӑ ӗрчетес енӗпе тӑрӑшать. Паян унӑн пӗвисенче карпсем, хулӑн ҫамкаллӑ пулӑсемпе шур амурсем тата ҫуйӑн ҫитӗнтереҫҫӗ. Тухӑҫне хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, Кострома, Пенза, Ульяновск тата ытти хуласене ӑсатаҫҫӗ. Ветеринари тӗрӗслевӗн уссине лайӑх ӑнланать фермер. Ветеринарная служба, Россельхознадзор пире тӑрсасех тӑрать. Ҫулталӑкра ветеринар служба икӗ раз килсе каять, Россельхознадзор ҫулталӑкра пӗрре. Продукцине пирӗн пула экспертиза туса лабораторинче анализсем туса параҫҫӗ пире. Продукци Раҫҫей ҫӗршывӗпех саланса кайса пӗтет. Паян Чӑваш Енре пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑхсем сахал мар. Ку енӗпе ытларах вӑрнарсем, патӑрьелсемпе етӗрнесем ӗҫлеҫҫӗ. Канаш, Улатӑр, Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче те пулӑпа ӗҫлекенсем пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн специалисчӗсем кашни хуҫалӑхах ҫитсе килме тӑрӑшаҫҫӗ. Пулӑсене те, вӗсен апатне те, шывне те тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Эпир пулӑсене кунта анчах мар, ӑҫта ҫитӗнтереҫҫӗ, ҫавӑнта пур ҫӗртре те илетпӗр пробӑсам. Кӑҫал Атӑл ҫинчи пӗтӗм пулӑ участокӗсенче, сура участокӗнче пуринче те пробӑсене илсе лабораторисене янӑ, Мускава янӑ, Казане янӑ. Пулӑсенче хальлӗхе чирсем тупман, анчах та ял хуҫалӑх хӑрушсӑрлӑхне тимлекенсем пулӑ ӗрчетекенсене пурне те тӗрӗслев тухма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов. Пахча-ҫимӗҫ тухӑҫӗпе савӑнтартӑр тесен хурт-кӑпшанкӑпа чир-чӗре вӑхӑтра тӗп тумалла. Иккӗмӗш ҫӑкӑра сиен кӳрекен сӑтӑрҫӑсенчен пӗри нематода. Унпа мӗнле кӗрешмелле, ҫӗр улми анине мӗнле тасатмалла, кун пирки ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва тӗрӗслесе тӑракансем каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗр улмин ылтӑн нематоди иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫне 38% яхӑн чакарать. Ҫак амакӑн хурчӗсемпе ҫӑмартисем 10 ҫултаран пурӑнма пултараҫҫӗ. Унӑн сиенне пӗлменни чире сарӑлма май парать. Фитосанитари карантинне илнӗ лаптӑксем Чӑваш Енре нумаях мар. Иртнӗ ҫулсенче Ҫӗрпӳре те асӑрханӑ ҫак чире. Ҫине тӑрса ӗҫленипе ӑна тӗп тума май килнӗ. Пахча хуҫисем пирӗн сӗнӳсене пӑхӑнса пурнӑҫланӑ май ҫак ылтӑн тӗслӗ ҫӗр улми вредительне нематодӑна эпир уже Цивильский ял поселенийӗнче, опытный ял поселенийӗнче пӗтернӗ. Кӑҫалхи лаборатори экспертиза результачӗсемпеле нематода кунта уже тупман. Эпир ҫакӑнта ытти ҫулсенче тупнӑ май карантинная зона наложить тунипеле кӑҫал ӑна снимать тӑватпӑр. Пирӗн республикӑра ҫӗр улми нематоди тӗлӗшӗпе фитосанитари зони туса хунӑ. Россельхознадзор ӗҫченӗсем ҫулсеренех ҫак зонӑсене ҫитсе ҫӗр пробисене лабораторисенче тӗпчеҫҫӗ. Куславкка, Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри тата Элӗк районӗсенче ҫак мура пуҫӗпех пӗтерме май килнӗ. Специалистсем усал чир ан сарӑлтӑр тесен ҫултан ҫул ҫӗр улмие пӗр вырӑнта лартмалла маррине палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пусӑ ҫаврӑнӑшне тытса пыма нематодӑна чӑтӑмлӑ ҫӗр улми сорчӗсене лартса ҫитӗнтерме сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов. Паян республикӑра тата чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхсенче хурлӑхлӑ хыпар сарӑлчӗ. Патшалӑх ҫыннин, халӑх хастарӗн Петр Васильевич Ивантаевӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Этем ҫӗртен тухнӑ та ҫӗрех кӗрет теҫҫӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне ҫӗр ӗҫне халалланӑ ҫын эппин ыттисенчен 100 хут сӑваплӑрах. Петр Ивантаев шӑпах ҫавсенчен пӗриччӗ. 1941 ҫулта Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сурӑм ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне пӗтерсе тӑван тӑрӑхри Октябрь колхоза ертсе пынӑ. КПСС Чӑваш обкомӗн ял хуҫалӑх пайӗнче ӗҫленӗ, Чӑваш хӑмли пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. 14 ҫул профсоюз ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. 2000-мӗш ҫулсенче Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ. Паян кунччен ял хуҫалӑх ветеранӗсен пӗрлӗхне ертсе пыратчӗ. Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн хастарӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Петр Ивантаев Хӗрлӗ Чутай районӗн хисеплӗ ҫынни. Юлашки кунчченех халӑх ҫинчеччӗ. Чӑваш пуласлӑхӗ, тӑван чӗлхе шӑпи канӑҫ памастчӗ ӑна. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ята патшалӑх шайӗнче парас пулсан, паллах, Петр Васильевич ӑна чӑн малтан илме тивӗҫлисен йышӗнче. Хастар чӗреллӗ, ҫав вӑхӑтрах ырӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чунлӑ, нимӗнле саманара та ҫынлӑхне ҫухатманскер. Ҫинчен калакан хута илнӗ, метрика илнӗ. Петр Васильевич Ивантаевпа Шупашкарти Ухсай Якова ячӗллӗ кӗрменте шӑматкун 10 сехетре сывпуллашаҫҫӗ. Пирӗн асра вара хисеплӗ ҫыннӑмӑр ӗмӗрлӗхех юлӗ. Наци телекуравӗ унӑн шухӑш-кӑмӑлне яланах хаклатчӗ, ҫырса илме тӑрӑшатчӗ. Паян эпир сире ҫакнашкал тӗлпулусенчен пӗрне аса илме сӗнетпӗр. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑнах эфира «Самана» кӑларӑм тухать. Унӑн хӑни Петр Васильевич Ивантаев. Халӗ ытти хыпарсем патне. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Йывӑрлӑха, инкек-синкеке сирсе яма пысӑк чӑтӑмлӑх, ҫирӗп кӑмӑл кирлӗ. Максимовсен ҫемйи шӑпах та чунри хавалне пухса шӑпа кӑларса тӑратнӑ йывӑрлӑхпа ҫирӗппӗн кӗрешет. Йывӑр чирлекен хӗрне ура ҫине тӑратма тӑрӑшать. Анчах та чире парӑнтарма хаклӑ йышши операци кирлӗ. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнать. Максимовсен ҫемйи те ҫак каларӑша шанса ырӑ тӑвакан ҫынсен пулӑшӑвне кӗтет. Виктория, 4 ҫулхи хӗр пӗрчи, ытти ачасем пекех теттесемпе выляма, кулма, уҫӑлса ҫӳреме юратать, тет унӑн амӑшӗ Надежда. Анчах та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ытти ачасемпе хутшӑнма юрамасть. Кирек епле чир-чӗр ҫаклатни те пӗчӗк ачан организмне шар кӑтартма пултарать. Чиртен сыхланас тесех Виктория ача-пӑча пахчине те ҫӳремест. Ҫуралсанах ашшӗ-амӑшне хӑрушӑ диагноз пӗлтернӗ. Чӗре патне пыракан юн тымарӗсем унӑн вырӑнӗпе ылмашӑннӑ. Ҫавна май чӗри туллин ӗҫлеймест. Викторияна кардиохирургсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Операци тумасан хӗр ача тулли пурнӑҫпа пурӑнаймӗ. Операцие чикӗ леш енче тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫ хакӗ 5 миллион тенкӗ ытла. Максимовсем кашни ыр ҫынна пулӑшма ыйтаҫҫӗ. Хӑйсен шӑпӑрланӗн ҫутӑ малашлӑхне ӗненеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗнче хута кайнӑ хоккей вӑййин регионти центрӗ тинех ҫамрӑк спортсменсене йышӑнма пуҫларӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ спорт ҫуртне демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартнӑ. Кунта сывлӑха ҫирӗплетме, ӑсталӑха туптама, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме пулать. Кӗске вӑхӑтра хоккей центрӗ пӑр ӑстисен юратнӑ лапамӗ пулса тӑчӗ. Кашни кунах кунта республикӑри хоккей шкулӗн ача-пӑча тата ҫамрӑксен ушкӑнӗсем, пӑр ҫийӗн эрешлесе ярӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫӗнӗ центрта яка пӑр ҫийӗн тренировка ирттерме уйрӑмах меллӗ пулнине вӗренекенсем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тулли кӑмӑлпах пӗлтерет. Пӗрремӗш тренировкӑна килсессӗн пирӗн ача интересный пулса кайнӑ та ӑна мама эп савӑнса килеп терӗ кунта. Ҫулталӑк ытларах заниматься тӑватпӑр. Питӗ килӗшет ку вид спорта пире. Тренировка вон пӗчӗк ачапа та килепӗр, ҫӳрепӗр та. Ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакан кашни ача хоккейла выляма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта сывлӑх енчен хавшакраххисем пирки те манман. Вӗсене меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Сусӑрсем ҫак центрта следж хоккей енӗпе хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсенчен кашни ятарлӑ ҫунашкасемпе пӑр ҫийӗн шуса ӑста спортсмен пулма ӗмӗтленет. Питӗ килӗшет, кӗрсе тухма питӗ лайӑх. Пирӗн вӗт кунта коляскӑсемпе та пур. Но ман мӑнук как-то хӑех утса кӗрет, кӑмӑл те хӑварать, настроенипе выляҫҫӗ. Хӑйне ыйтнӑ ыйтан та мана килӗшет тет. Питӗ лайӑх япала. Малашлӑхра хоккей вӑййин регионти центрӗ пӗрлештернӗ ушкӑнсен тренировка ирттермелли, ҫавӑн пекех тӗрлӗ йышши спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелемелли лапам пулса тӑрӗ. Ҫитес канмалли кунсенчех кунта кашниех килме пултарӗ. Халӑх валли конькипе ярӑнмалли сеанссем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.